Head Eesti Pensionäride Liidu veebitelevisiooni vaatajad. Täna oleme me teletorni juures, millel on kõigi eestlase jaoks sümboolne väärtus kui vastupanu Nõukogude armeele. Head kaasteelised, tervitan teid Eesti Pensionäride Liidu juhatuse nimel ja soovin, et Eesti Vabariigi iseseisvuse 32. aastapäeva tähistamine kujuneb teie jaoks meeldejäävaks. Paljud teie hulgast osalesid protsessides, mis viisid iseseisvuse taastamiseni, aga ka sündmustes, mis algasid 32 aastat tagasi Moskvas riigipöörde ja täiendavate Nõukogude väeosade saabumisega Eestisse. Rääkige noortele, mis tegelikult toimus. Eriti ma tahaksin tervitada veel neid, kes 32 aastat tagasi 19. ja 20. augusti ööl minuga samaaegselt olid Eesti raadio ja televisiooni maja juures. Aga 32 aastat on möödunud nagu lennates, kõik ei ole läinud nii, nagu me tollal korral kujutlesime, aga me oleme vabad. Tervist, usku ja lootust meile kõigile!